Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Cherchons un hôtel, dit Léo. Clara a pris son téléphone. Elle a trouvé un hôtel près de la plage. Elle a appelé la réception. Une dame a répondu. Bonjour, je voudrais réserver, dit Clara. Une chambre pour deux personnes. Avec deux lits séparés, s'il vous plaît. La dame semblait un peu confuse. Clara a répété sa demande clairement. Deux lits individuels, oui. La dame a confirmé la réservation. Clara était très contente. Léo a préparé les sacs rapidement. Ils ont pris la voiture et sont partis. Le voyage était amusant et léger. Ils ont chanté des chansons tout le long. Enfin, ils sont arrivés à l'hôtel. L'hôtel était vraiment joli. Ils sont entrés dans le hall de la réception. La même dame les attendait. Bonjour, nous avons une réservation, a dit Clara. Au nom de Clara Martin pour deux. La dame a souri gentiment. Elle a donné une clé brillante. Clara et Léo sont montés à l'étage. Ils ont trouvé leur numéro de chambre. Clara a inséré la clé et ouvert la porte. Léo est entré en premier, très curieux. Ils ont regardé le lit principal. Il y avait un seul grand lit rond. Ce n'était pas deux lits séparés. Clara et Léo ont éclaté de rire. Un lit rond pour deux, a dit Léo. Clara a relu le mail de confirmation. Elle a vu son erreur de prononciation. Ils sont redescendus à la réception. Ils ont essayé d'expliquer le problème. La dame a compris avec un grand sourire. Heureusement, une autre chambre était libre. Elle avait bien deux lits individuels. Clara et Léo ont pu commencer leur week-end. Clara et Léo voulaient partir.

Клара взяла свій телефон. Elle a trouvé un hôtel près de la plage. Вона знайшла готель біля пляжу. Elle a appelé la réception. Вона зателефонувала на рецепцію. Une dame a répondu. Дама відповіла. Bonjour, je voudrais réserver, dit Clara. Привіт, я хотіла б забронювати, сказала Клара. Une chambre pour deux personnes. Кімнату для двох осіб. Avec deux lits éparés, vous plaît. З двома окремими ліжками. Будь ласка. La dame semblait un peu confuse. Дама здавалася трохи збентеженою. Клара чітко повторила своє прохання. Deux lits individuels, oui. Deux oreillers lits, car. La dame a confirmé la réservation. Dame a pu de la bronzage. Clara était très contente. Clara bola duže zadovoljna. Léo a préparé les sacs rapidement. Leo szybko przygotował сумки. Ils ont pris la voiture et sont partis. Вони взяли машину і поїхали. Le voyage était amusant et léger. Подорож була веселою та легкою. Вони вони співали пісні всю дорогу. Enfin, ils sont arrivés à Нарешті вони прибули до готелю. L'hôtel était vraiment joli. jolie. був справді гарний. Ils sont entrés dans le hall de la réception. Вони увійшли до вестибюля рецепції. La même dame les attendait. Та сама дама їх чекала. Bonjour. Nous avons une réservation, a dit Clara. Привіт, у нас є бронювання, сказала Клара. Au nom de Clara Martin pour deux. La dame a Martin gentiment. La dame a gentiment. La dame a souri gentiment. Elle a donné une clé brillante. Elle a donné une clé brillante. l'étage. Clara et Clara et Léo sont montés à ils ont trouvé leur numéro de chambre. Ils ont trouvé leur numéro de chambre. Clara a inséré la clé et ouvert la porte. Clara a inséré la clé et ouvert la porte. Léo est entré en premier. Très curieux. Léo est entré en premier. Très curieux. Ils ont regardé le lit principal. Вони подивилися на головне ліжко. Там було одне велике кругле ліжко. Це були не два окремі ліжка. Клара і éclaté de rire. Клара і Лео вибухнули сміхом. Кругле ліжко для двох. Аді Лео. Сказав Леу. Клара арелю мейл до конфіраціон. Клара перечитала електронний лист з підтвердженням. Elle a vu son de Вона побачила свою помилку у вимові? Ils sont redescendus à la Вони спустилися назад на рецепцію.

Vona mala Clara et Léo ont pu... Clara et Léo, Clara et Léo voulaient partir. C'était un vendredi soir. Ils rêvaient d'un week-end à la mer. Cherchons un hôtel. Dit Léo. Clara a pris son téléphone. Elle a trouvé un hôtel près de la plage. Elle a appelé la réception. Une dame a répondu. Bonjour, je voudrais réserver, dit Clara. Une chambre pour deux personnes. Avec deux lits séparés, s'il vous plaît. La dame semblait un peu confuse. Clara a répété sa demande clairement. Deux lits individuels, oui. La dame a confirmé la réservation. Clara était très contente. Léo a préparé les sacs rapidement. Ils ont pris la voiture et sont partis. Le voyage était amusant et léger. Ils ont chanté des chansons tout le long. Enfin, ils sont arrivés à l'hôtel. L'hôtel était vraiment joli. Ils sont entrés dans le hall de la réception. La même dame les attendait. Bonjour, nous avons une réservation, a dit Clara. Au nom de Clara Martin pour deux. La dame a souri gentiment. Elle a donné une clé brillante. Clara et Léo sont montés à l'étage. Ils ont trouvé leur numéro de chambre. Clara a inséré la clé et ouvert la porte. Léo est entré en premier, très curieux. Ils ont regardé le lit principal. Il y avait un seul grand lit rond. Ce n'était pas deux lits séparés. Clara et Léo ont éclaté de rire. Un lit rond pour deux. A dit léo clara a relu le mail de confirmation elle a vu son erreur de prononciation ils sont redescendus à la réception ils ont essayé d'expliquer le problème la dame a compris avec un grand sourire heureusement Une autre chambre était libre. Elle avait bien deux lits individuels. Clara et Léo ont pu commencer leur weekend. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.